ថ្ងៃនេះត្រូវជាថ្ងៃទី44នៃ Buddhism in English ត្រូវនៅថ្ងៃទី2ខែតុលាឆ្នាំ2018ថ្ងៃនេះយើងបញ្ចប់ទ្រឹស្ដីបដិច្ចសមុប្បាតណាចឹងយើងនឹងប្រែសភៅបញ្ចប់តកតងបដិច្ចសមុប្បាតហើយតារាងក៏ដូចជាយើងរៀនបានល្អិតល្អន់ដែរហើយគ្រប់ចំណុចដែរហើយយើងបញ្ចប់បដិច្ចសមុប្បាត So today we are going to finish the doctrine of Padicca Samuppada. I think we have touched almost every points of the diagram in the Padicca Samuppada. Okay, ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងថ្ងៃហ្នឹងយើងប្រែសភៅយើងបញ្ចប់ទៅហើយចាំយើងសរុបមេរៀនយើងឡើងវិញហើយក៏ដូចជាតាម diagram ដែលយើងបានសិក្សាពីបរិច្ឆេទសមុប្បាតណាទំព័រទី46ណាដែលយើងត្រូវតណាហ្នឹងហើយអ្នកដែលសិក្សាតាមអនឡាញអាចជួយ comment ផងគេលោសំឡេងអត់លឺអីល្អម្សិលមិញដែលលោកអត់បានឆែកហ្នឹងទៅមានបញ្ហាសំឡេងខ្លះដោយវាជា error app នៅលើទូចឹងយើងបញ្ចប់ទៅស្ដីបដិច្ចសមុប្បាតមុនយើងប្រែសភៅណាសិលមិញដូចជាគូម្ដងហើយណាពីកង់រទេះណាដូចពងមន់មិនទេកង់រទេះហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងវាមានកន្លែង break through វានេះកន្លែង break the link នេះចឹងនៅកណ្ដាល snowll វានេះដែលយើងហៅថាមូលរបស់កង់នេះវាមានអវិជ្ជាមានតណ្ហាចឹងប្របែកនេះពុះជ្រៀកជាពីរមកណាបញ្ចប់កង់នៃសង្សារវដ្តហ្នឹងហើយពុះចំកណ្ដាលមកប្របែករឹសវាទាំងពីរនេះនឹងសរុបឡើងវិញនៅចុងម៉ោងនេះគាត់ណាគូបន្តិចសិនទៅតនេះហ្នឹងវាមាន link មួយទៅហ្នឹងណាតនេះវាមាន link វាមួយនៅកណ្ដាលនេះវាមាន link មួយទៀតដែរតែជាប់កង់ណាតនេះវាមាន link មួយទៀតដែរចំណប់ជាប់វា3 link តំណភ្ជាប់នេះគឺរវាងភវៈហើយនឹងជាតិណាភវៈនេះយ៉ាតិតំណភ្ជាប់មួយទៀតសង្ខារៈ and វិញ្ញាណកន្លែងនេះកន្លែងដែលត្រូវប្របែកសំខាន់ជាងគេនេះគឺវេទនាហើយនិងតណ្ហាណាលេងហើយនេះវេទនា and តណ្ហាហ្នឹងហើយនេះលេងសំខាន់ជាងគេអញ្ចឹងណាលេងហ្នឹងណោភ្ជាប់វានេះ ដើម្បីយើងបបែកអា link ហ្នឹងឲ្យបាន
cái nào bà bài tục ở vậy tên này bán về ắt lại mà chia tân hà đấy nhưng như bà đại được col mùi này sẽ đây tục này cái tam từ đây này sập hơi bậc phùng miền ấy cứ cái anh vật tam năng ai đòi cùng bài con rồi viên về tên này hay năng tân hà năng ai trong dân an tam sập hơi Sri Lanka năng mấy cái này non phải chơi cái tết mạch lắm. Ok, đây chúng mơ tầm po sai sập ra muối. On page 46, we learn with this book from the Sri Lankan scholar. How does he introduce the way to exit from Padeccasamuppada? Thus arises this whole mass of suffering. Yeah, due to the dwellings from ignorance produces sankhara or volitional activity, and then it leads to rebirth consciousness, and then lead to six sense basis, mind and matter, and then six sense basis, and then contact, and then feeling, and then craving, and then clinging, and then becoming, and then birth, and then old age, jara marana. So this is how things arises and condition another, keeps producing, arising, very soon it passes away, but it gives rise to another factor to exist, just like the wave, right? Endlessly, countlessly, endlessly, like the flows of this existence that we have to be wandering round and round in this cycle of life. So without real understanding of this theory of Padeccasamuppada, that all beings wandering around and round in this cycle of life without knowing where is the start and where is the end. Now we learn and we make a note that in order to eliminate or to stop this will from going round and round, we have to break through the roots. First and foremost, avijja and tanha, which is the round of defilement, to be abandoned, to be eliminated. Otherwise, we cannot completely liberate from cycle of suffering. Okay, thus is explained the phenomena of past, present and future lives. តំណទាំង12ហ្នឹងគឺបានបញ្យល់អំពីនឹងសភាវធម៌ទាំងឡាយនៅក្នុងអតីតៈនៅក្នុងបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតជាតិតំណទាំង12ហ្នឹង what we have learned among the dwellings it expresses about phenomena of the past time, our previous life, our present and our future destiny. So very clear when we study about this process, the life process. Every kind of mixed action performed in a previous life may be termed an active life. Every kind of mixed action. គ្រប់ទង្វើទាំងអស់ដែលយើងធ្វើណា mix action ទាំងល្អទាំងអាក្រក់ដែលរួមបញ្ចូលគ្នាហ្នឹងណា perform in a previous life ដែលយើងបានណាសន្សំពីជាតិមុនមកដែលយើងបានប្រព្រឹត្តតាំងពីជាតិមុនមក maybe term យើងអាចនិយាយបានថាគឺជាគេ active life ណាសកម្មជីវិតរបស់យើងវាសកម្មមែនពីព្រោះយើងប្រព្រឹត្តនៅអំពើរហូតណាយើងប្រព្រឹត្តនៅកម្មរហូតទាំងល្អទាំងអាក្រក់ so here it can be termed as active life because life after life we keep accumulating, we keep performing both good and bad actions. That is life. Here it is explained that action performed in a previous life may be termed an active life. Due to this, a relinking
takes place between the past life and the present one, resulting in consciousness, mental and physical phenomena, the six senses and contact, which, with its relevant objects, results in pleasant, unpleasant, or neutral feeling. Due to this relinking, អាស្រ័យដោយសន្ធិឬក៏ទំនភ្ជាប់នេះលិង្គទាំង12អវិជ្ជានាំឲ្យកើតសង្ខារវិញ្ញាណនាមរូបសាលាយតនៈភាសៈវេទនាតណ្ហាបាទានភវៈជាតិចរិយជាតិមរណៈហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដោយសារតែវាមានលិង្គនឹងឯងកើតហើយdue to this relinking takes place between the past life and the present one អញ្ចឹងអាលិង្គហ្នឹងគឺជាការតបជាប់ដូចពីជាតិមួយទៅជាតិមួយអញ្ចឹងអ្វីដែលវាកន្លងទៅវាคล้ายទៅជាអតីតកម្មហ្នឹងហើយវាតមកបន្តមកឲ្យផលនៅក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះទៀត so it relinking from past to present right from present to future result to the and the present one resulting in consciousness mental and physical phenomena by three ways right តាមរយៈអីគេទង្វើដែលយើងធ្វើពីជាតិមួយទៅជាតិមួយវាបន្តឲ្យផលបន្តផលិតផលរហូតតាមរយៈអីគេចិត្តកាយនិងវាចា by mental action verbal action and bodily action three ways of performing an action physical phenomena the six senses and contact តាមរយៈអីគេអាយតនៈទាំង6ហើយនឹងការប៉ះទង្គិចការប៉ះផ្ទប់នៅអាយតនៈខាងក្នុងនិងអាយតនៈខាងក្រៅ6ហ្នឹងក៏វាបង្កើតអីទៅឲ្យបានអីគេ which ដែល with its relevant object ជាមួយនឹងអាយតនៈខាងក្រៅហ្នឹង result in pleasant នាំឲ្យមាននៅអីគេវេទនាជាសោមនស្សជាតោមនស្ស pleasant គឺសោមនស្ស unpleasant តោមនស្សឬក៏ឧបេក្ខា neutral feelings or indifferent feelings understand Mr. this point which one? We just translate the six senses and contact which with its relevant objects result in pleasant unpleasant or neutral feelings yeah and then when you see the eye contact with the sense base and then the producing of feeling reaction and the feeling yeah this is what it refers to the okay object here is the object that is of the six senses yes this is the external six sense basis and with the internal sense basis that we have and then it results in pleasant or unpleasant or neutral feeling this is divided as three kinds of vedana right feeling so with the feeling that we learn to cope from making vedana into danha otherwise when danha is formed the cause of suffering starts to rotate again right so this is important that we have to cope here yeah upekha it's not just pleasant or unpleasant but rather here even the neutral feeling also without wisdom without panya it also can be misleading វាអាចខុសផ្លូវប្រសិនបើឧបេក្ខាប្រាជ្ញាដោយបញ្ញាពីព្រោះឧបេក្ខាក៏វាមាននៅក្នុងអកុសលណាអញ្ចឹងចង់និយាយកន្លែងនេះគឺថាវេទនាយើងសរុបដោយខ្លីនេះមកគឺមាន3យ៉ាងមានវេទនាជាសោមនស្សជាតោមនស្សឬក៏សុខទុក្ខហើយនឹងឧបេក្ខាណាឧបេក្ខាអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងចង់បំបែកកង់នៃសង្សារវដ្តនេះគឺយើងត្រូវរៀនរក្សាចិត្តរបស់យើងយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យវាជាប់ជាមួយនឹង like and dislike តាមពិតទៅពាក្យឧបេក្ខានេះវាមានន័យច្រើននៅក្នុងន័យសមាធិការបដិបត្តិគឺសំដៅលើលំនឹងចិត្តដែលវាមិនជាប់ជាមួយនឹងលោភៈជាប់ជាមួយនឹងទោសៈអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាត្រូវមានសតិត្រូវមានបញ្ញានៅក្នុងនឹងណាវាថាឧបេក្ខានៅទីនេះណា
ចឹងចំណាយក្នុងសភៅនេះវិញអ្វីដែលយើងកំពុងតែរៀននេះតាមរយៈអាយតនៈក្នុង6ប៉ះផ្ទប់ដោយអាយតនៈខាងក្រៅទាំង6វានាំមកនៅវេទនាអារម្មណ៍ការសោយនៅអារម្មណ៍ជាសុខជាទុក្ខឬក៏ជាឧបេក្ខាប៉ុន្តែសូមយើងកុំជាប់ជាមួយវាយើងរៀនលះយើងរៀនដកការប្រកាន់នៅក្នុងកាមវត្ថុទាំងឡាយនោះណារូបសម្លេងក្លិនរសផោថពៈធម្មអារម្មណ៍ហ្នឹងណាគណៈយើងដោយគ្រាន់តែពិចារណាឲ្យឃើញនៅសភាវៈលក្ខណៈពិតរបស់រូបធម៌និងនាមធម៌ដែលកើតប្រកបហ្នឹងអញ្ចឹងយើងរៀនកុំជាប់ជាពាក់ try to learn not to be attached in those sense objects that experiences through your six sense doors whether pleasant or unpleasant or neutral feeling do not attach. I think the Venerable raised a very good point. It's hard to differentiate between no feeling and indifferent feeling. It's difficult, the distinction, to draw a distinction between neutral feeling or indifferent feeling and on the one hand, and on the other hand, no feeling or no attachment. You have to be based on wisdom and right mindfulness. Always with right mindfulness and then wisdom arises. Sometimes upekha or neutral or indifferent feeling alone, it can also, without wisdom, can be led by unwholesome state of the mind, you know. So do not be attached in these feelings. So what is important is what is at the root of it. Yeah? So what is important is what is at the root of the neutral feeling. You say sometimes it can be unwholesome state of mind. Yeah. But if it goes from wisdom, then it is okay. Yeah. It is neutral if there is the root of impurity in our heart, the neutral feeling that we have, it will be led by ignorance. So that is why being mindful or right mindfulness is very important in learning to cope with the feeling. Because this neutral means like innocent, right? Imagine like innocent boy. If he doesn't know how to make friends or associate with the right person, he can be misleading in a wrong way. So this is a very important learning have to be based on wisdom all the time. Okay? ចឹងកន្លែងហ្នឹងចង់និយាយថាបើយើងចែកវេទនាជាធំវាមាន3ហ្នឹងវាមានសោមនស្សវាមានវេទនាហើយវាមានឧបេក្ខាណាសោមនស្សតោមនស្សហើយនិងឧបេក្ខាប៉ុន្តែប្រសិនបើអត់មានបញ្ញាទេសូម្បីតែឧបេក្ខាក៏ដោយដូចជាអារម្មណ៍ដែលបង្ើយកតើយដែលយើងប្រើពាក្យថា indifferent អារម្មណ៍បង្ើយកតើយហើយជួនកាលមិនប្រកាសថាអត់ជាប់ទេណាហើយនេះពីព្រោះនៅក្នុងអកុសលចិត្តមានឧបេក្ខាដែរមែនទេហ្នឹងហើយសម្បីតែមោហៈក៏វាហើយដែរអញ្ចឹងប្រសិនបើអត់មានបញ្ញាដឹកមុខទេឧបេក្ខាហ្នឹងក៏អត់ល្អដែរអញ្ចឹងត្រូវតែប្រកបព្រមដោយសតិទៀតណាណាសមាសតិសំខាន់ហើយជានឹងទៀតគឺបញ្ញាណាក្នុងពុទ្ធសាសនាកាលណាយើងនិយាយពីតួនៃកុសលធម៌អត់អាចប្រះចាកបញ្ញាបានទេហើយត្បិតតែយើងដូចយើងធ្វើសមាធិគឺដើម្បី to gain one pointedness of the mind ដើម្បីទទួលបានឯកកតាចិត្តស្ងប់ប៉ុន្តែជួនកាលដល់ពេលស្ងប់ទៅយើងអាចមានចិត្តជាប់ចម្ពាក់អាចជាប់នៅក្នុងអាភាពស្ងប់នឹងទៀតទៅអត់ទាន់ដល់គោលដៅណាយើងគិតជួនកាលពេលយើងស្ងប់បានយូរបានញឹកញាប់យើងគិតថាយើងអស់កិលេសទៀតពេលខ្លះមច្ឆាទិដ្ឋិទៀតអញ្ចឹងត្រូវតែ right mindfulness សមាសតិហ្នឹងកើតគ្រប់គណៈហើយបញ្ញាណាបើមិនអញ្ចឹងទេអាចខុសផ្លូវព្រោះរឿងសមរភូមិផ្លូវចិត្តនេះណាវាល្អិតសុខុមណាមិនដូចជាក្នុងសមរភូមិផ្សេងទេណាផ្លូវចិត្តនេះវាល្អិតសុខុមហើយសូម្បីតែយើងខ្លួនឯងក៏ចាញ់បោកកិលេសខ្លួនឯងដែរពេលខ្លះយើងគិតអត់ត្រូវទេណាយើងយល់ខុសណាដរាបណាមគ្គនឹងផលមិនតាន់កើតទេមច្ឆាទិដ្ឋិនឹងមានរហូតយើងណាអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងយល់ neutral feeling ក៏យើងនិយាយពាក្យថា neutral អារម្មណ៍ដែលវាអព្យាក្រឹតមិនលំអៀងហ្នឹងគឺមិនលំអៀងទៅលើសោមនស្សក៏មិនមែនតោមនស្សក៏មិនមែនហើយទៅបង្ើយកតាយកដាលអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែប្រសិនបើមានបញ្ញាដឹកមុខអាហ្នឹងវាទៅជាកុសលតែបើថាហើយហ្នឹងដូចកណាទីហោមានដូចក្មេងប្រុសម្នាក់ដែលស្លូតត្រង់អញ្ចឹងណាវាអត់ចេះស្គាល់អ្វីបាបឬក៏អ្វីបុណ្យទេបាបក៏វាមិនធ្វើបុណ្យក៏វាមិនធ្វើទីហោអញ្ចឹងណា
ប៉ុន្តែបើសិនជាក្មេងហ្នឹងវាខ្សែគប់មនុស្សខុសគេនឹងនាំវាទៅខូចតែបើខ្សែគប់មនុស្សត្រូវគេនឹងនាំវាទៅផ្លូវល្អអញ្ចឹងខ្សែគប់ខុសហ្នឹងដូចជាអវិជ្ជាខ្សែគប់មួយអវិជ្ជាតែបើខ្សែគប់មួយបញ្ញាអញ្ចឹងឧបេក្ខាហ្នឹងមានកម្លាំងណាត្រូវផ្លូវកុសលណាអញ្ចឹងតាមរយៈអាយតនៈទាំង6វាប៉ះផ្ទប់ជាមួយអារម្មណ៍ខាងក្រៅហ្នឹងក៏វានាំឲ្យកើតនៅវេទនាមាន3គឺទាំងសោមនោះទាំងតោមនោះទាំងឧបេក្ខាប៉ុន្តែសូមកុំជាប់ជាមួយវាណាយើងរៀនកុំប្រតិកម្មជាមួយនឹងវេទនាទាំងឡាយនោះទោះជាអារម្មណ៍បែបណាក៏ដោយគ្រាន់តែសម្គាល់នៅសភាវៈលក្ខណៈរបស់វាតាមសភាពពិតណាតាមធម្មជាតិរបស់វាមិនមែនជាយើងមិនមែនជាសត្វមិនមែនជាបុគ្គលដែលគួរដល់ការជាប់ជំពាក់នៅក្នុងរូបធម៌និងនាមធម៌ទាំងនោះទេណាចឹង after birth subsequent feelings lead to attachment which in turn pave the way for future births ណាបន្ទាប់ពីកំណើតចេតៈ subsequent feeling ណាវេទនាអារម្មណ៍ការសោយនៅអារម្មណ៍ជាបន្តបន្ទាប់ហ្នឹង subsequent ណាដែលវាកើតជាបន្តបន្ទាប់ហ្នឹង lead to attachment ណាវានាំឲ្យកើតអីគេទៀតការជាប់ណាតណ្ហាឬក៏លោភៈ which in turn pave the way for future birth ដែលណាវាជាការសាងនៅផ្លូវមួយសម្រាប់អនាគតជាតិមានន័យថាបន្ទាប់ពីយើងមានជាតិកំណើតយើងបានកើតមកហើយអារម្មណ៍ដែលវាកើតរហូតវេទនាការសោយនៅអារម្មណ៍បែបណាមួយជាសុខក្តីជាទុក្ខក្តីជាឧបេក្ខាក្តីហ្នឹងកាលណាយើងជាប់ជាមួយនឹងអារម្មណ៍ទាំងអស់ហ្នឹងវាកំពុងតែកសាងនៅជាតិកំណើតជាបន្តបន្ទាប់ឲ្យយើងទៀតយល់ទេបងយល់ហ្នឹងឯងអាហ្នឹងវាតកតងនឹង attachment ហ្នឹងកាលណាយើងមាន root of attachment ហ្នឹងwe are building our own next existence unless you cut off this root of attachment because everything is mind made the desire mind the craving mind right the craving mind that condition next existence next and next existence pave ហ្នឹងគឺសាងណា pave the way ហ្នឹងសាងផ្លូវសម្រាប់ជាតិជាបន្តបន្ទាប់ទៀត This sequence may be divided into 3 sections in our book in the Burmese book that we have learned according to the diagram we talk about 3 connections so in this book they use the word 3 sections so don't be confused okay this sequence may be divided into 3 sections or 3 connections past action and present effect present action and present effect and present action and future effect this sequence លំដាប់ដែលវាកើតជាបន្តបន្ទាប់ហ្នឹងអាចបែងចែកទៅជា3ផ្នែកណា3 connection 3ផ្នែកគឺ past action ហ្នឹងហើយអតីតកម្មឬក៏ថាអតីតហេតុជាមួយនឹងបច្ចុប្បន្នផលមួយណាអតីតហេតុជាមួយបច្ចុប្បន្នផលមួយ present action and present effect បច្ចុប្បន្នហេតុហើយនិងបច្ចុប្បន្នផលមួយនិង present action and future effect គឺណាហេតុបច្ចុប្បន្នហើយនិងអនាគតផលនឹងយើងចង់និយាយពី subsequent feeling that leads to next rebirth how it comes how it condition next rebirth okay again traveling is not the cause of the road នេះមើលទីហោបានយើងកាន់តែយល់ again traveling is not the cause of the road nor is any path a cause of the next part again ណាសារជាថ្មី traveling is not the cause of the road ការធ្វើដំណើរនេះណាមិនមែនដោយសារតែមានផ្លូវទេបើយើងនិយាយថាមកពីមានផ្លូវបានយើងចេះតែដើរអញ្ចឹងវាមិនទាន់ត្រឹមត្រូវទេក្នុងអត្ថន័យនេះមូលហេតុនៃការដើររបស់យើងមិនមែនដោយសារមានផ្លូវទេមែនទេណាណាឥឡូវយើងមើលទៅទៀត nor is any path a cause of the next path ឬក៏មិនមែនអាស្រ័យដោយផ្នែកណាមួយនៃរឿងនេះដែលជាហេតុអីគេមានន័យថាម៉េច nor is any path a cause of the next path មានន័យថាម៉េចឡើយនេះ
nor is any part a cause. Means neither. Yeah, neither any part of what? Of this traveling? Of this traveling? Any part here means? No, I think they say that well, traveling is not because you have to look at the whole hand. Traveling is not because of the road. Uh-huh. For example, it's not because I travel from Siem Reap to Phnom Penh that there is a road. Yes. It's not my travel which causes the road. Yeah, that's not the purpose. Nor is any part because of the next part. I think it means, for example, if you go from Siem Reap to Kampot, you have to go to Phnom Penh. You have Siem Reap to Phnom Penh and then Phnom Penh to Kampot. Mm-hmm. But the way from Phnom Penh to Kampot does not exist because the one from Siem Reap to Phnom Penh exists. It exists anyway. It exists independently. Okay. I think it's, I'm not sure, but I think it's what they mean that one part that is not like, and it comes also with the next sentence, right? So maybe you want to read the next sentence before we get back to the first one, Yeah. because I think it's important to understand it. Okay. Level 2. Yeah. So with regards to dependent origination, therefore, with one link present, the remaining 11 links must also be present. So I think Yeah. It's like correlated yes. one another. Related does not mean one necessarily. Now I understand. Not because of this chain or this link alone that the other 11 exists, right? Is what I understand, yes. Yeah. Yes, Exactly like the below sentences. Okay, when we read further, I got more understanding. Okay. ព្រះអង្គមើលទំព័រ47ណា again ណាយើងប្រែបញ្ចប់បដិជាសមុប្បាតទៅណាទំព័រទី47នៅបទខំហ្នឹងវាចិញ្ចុងទៀតណា Again traveling is not the cause of the road nor is any part a cause of the next part អង់គ្លេសឡើយនេះយើងមើលរៀងពិបាកញែកតិចប៉ុន្តែដល់មើលទៅក្រោមទៅយើងអាចយល់ន័យថាម្ដងទៀតយើងលើកឧទាហរណ៍ថាដូចជាការធ្វើដំណើរអញ្ចឹងយើងមិនអាចលើកហេតុផលថាមកពីមានផ្លូវបានយើងដើរហ្នឹងហើយយើងអាចលើកអានឹងមកជាពុបហេតុទេណាយ៉ាងណាមិញផ្នែកណាមួយនៃផ្លូវហ្នឹងក៏វាមិនមែនជាហេតុផលដែលនាំឲ្យយើងដើរដែរទីហោថាំងតែយើងអត់លើកពីមកពីមានផ្លូវយើងលើកថាំងមកពីមានគេទៅបានខ្ញុំទៅតាមគេអាហ្នឹងក៏វាមិនមែនជាពុបហេតុដែរមិនមែនជាហេតុពិតប្រាកដណាអូខេមិនជាហេតុពិតប្រាកដទេអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងចាំមើលយើងមើលទៅក្រោមទៀតយើងយល់ច្បាស់ថាអ្វីៗទាំងអស់វាសុទ្ធតែមានទំនាក់ទំនងនឹងគ្នាប៉ុន្តែมันអាចលើកមួយណាថាអាហ្នឹងគឺជាហេតុដំបូងគេទេពីព្រោះដំណើរនៃកងចក្រនេះគឺវាវិលចុះវិលឡើងដូចអាក្តារការ៉េមកៃដែលយើងបវលឲ្យក្មេងបាញ់អញ្ចឹងណាដល់ពេលបវលអញ្ចឹងទៅរកកន្លែងណាចំណុចចាប់ផ្ដើមអត់ឃើញកន្លែងណានេះអត់ឃើញគេដាក់លេខ1 2 3 4អញ្ចឹងវាគ្រាន់តែជាការកត់ចំណាំឯង like number 1 2 3 or 4 they cannot say this is the real cause or started from here this is the start this is the end but when this keep rotating and rolling we cannot find that where is the start and where is the end but we can know what are the roots then we can break the roots or try to break the links any part of the link then this will become less working right become less functioning lesser and lesser until it broke down just like a broken links just like a real one. yeah so we will okay look more with regard to the dependent origination therefore with one link present the remaining 11 links must also be present with regard to dependent origination ណាយោងទៅតាមទ្រឹស្ដីបដិជ្ជសមុប្បាតនេះព្រោះហេតុដូច្នោះ therefore with one link present នៅពេលដែលមានតំណមួយកើតឡើងណានៅពេលដែលមានតំណមួយឧទាហរណ៍ថាអវិជ្ជាអញ្ចឹងណាឬក៏សង្ខារណា the remaining 11 links must also be present អា11ទៀតក៏វាកើតដែរពីព្រោះវាជាហេតុបច្ច័យឲ្យតាក់តែងឲ្យបង្កើតនៅរបស់មួយទៀតអញ្ចឹង link ណាមួយកើតអាមួយទៀតកើតដែរទីហោដូចយើងមិនអាចទប់កន្លែងវេទនាហេតុតណ្ហាបានអញ្ចឹងបើយើងបបែកអានេះបានមួយអាពីរនេះវា connect គ្នាអត់កើតទេណាដូចខ្សែចង្វាក់យើងគិតមើលចង្វាក់មកបបែកមកកម្មទៅ
chọn thì lên cao đó đôi cái su để dân chạc này chẳng á dân phải đặt môi dân tới việc đặt xài đừng hay đặt ấy việc đặt từ môi link mình like cái su tham mấy cái su trong click on lay like a rope rubber yeah like a rubber you have seen they put together like a chain so you just remove or cut one chain the other become what disconnected right so in the same way in this link when you break one link this become disconnected so any of the links but we find that any other link is not powerful enough to end this cycle of most powerful karma so breaks between this according to this book or that book Myanmar scholar or Sri Lankan scholar they recommend the same way that we can break either through a vijja through the two roots and then or between Vedana and Danaha because this is now in the present moment that we can learn how to control how to cope with these feelings not to react blindly to pleasant or unpleasant or neutral feeling do not attach when there is no attachment there is no any reaction Danaha will not be formed so this when this link is totally broken it will become disconnected right even though there is still more existence but become reduced right lesser and lesser so our suffering also become fewer and fewer due to the links which has been broken okay តាមទ្រឹស្ដីបដិច្ចសមុប្បាទព្រោះហេតុដូច្នោះកាលណា link មួយវាកើតឡើងហើយណា link ទាំង11ទៀតក៏វាត្រូវតែកើតជាបន្តបន្ទាប់ the chain of causation okay the chain of causation គឺជាគេទៅច្រវាក់នៃហេតុ causation គឺវាជាហេតុតាក់តែងឲ្យកើតរបស់មួយទៀត cause ហ្នឹងគឺបង្កឲ្យកើតណាហេតុបច្ច័យចង្វាក់នៃច្រវាក់នៃហេតុបច្ច័យណា being just a convenient expression ណានេះយើងលើកជាឧទាហរណ៍ថាវាដូចជាចង្វាក់មួយចឹងដែលវាអាចភ្ជាប់គ្នាបានកាលណាមានមួយហើយទៅគេយកមួយទៀតមកភ្ជាប់គ្នាបាន like this right without the first chain being present they cannot put together with the next chain right there is one chain like this without there is this one the other also will not exist but when there is one they want to make it a chain they need to bring the others in order to connect right so with the long chain here for example if you were to break any of the links in between it will become disconnected right just like the line just like the rope when it is cut off and it cannot connect by itself unless you have desire to connect it again so when you stop graving from not connecting or joining or attaching both of them it will be just completely detached disconnected but when you have volition or desire graving oh I want more connection then you bring this disconnected join and rejoin it again it become chain again so the cycle of suffering started to rotate again right okay ចឹងដូចខ្សែបងណាបងមើលលើឧទាហរណ៍ថាខ្សែពួរចុះនៅពេលដែលយើងកាត់វាជាពីរវាដាច់ទេណាណាវាដាច់ហើយដូចសេចក្តីទុកដែលយើង put an end to សេចក្តីទុកនឹងចឹងណាបញ្ចប់សេចក្តីទុកនឹងប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងនៅមានចិត្តជាប់ចង់ទៀតណាតណ្ហាឬក៏ណាឧបាទានឬក៏ដោយសេចក្តីលោភលន់ជាប់ចម្ពាក់អីមួយយើងចង់ទៀតណាចង់ទៅយកអាខ្សែហ្នឹងមកតគ្នាវិញដល់វាតទៅវាមានចប់ហើយវាចេះបន្តដំណើរទៀតដែរប៉ុន្តែបើរបស់ហ្នឹងយើងព្យាយាមកាត់ផ្ដាច់ហើយវាដាច់ហើយយើងកំតវិញវាដាច់រហូតដែរវាដាច់ហើយមែនទេដូចពាក្យសម្ដីយើងអញ្ចឹងណាបើសិនបើយើងប្រកែកគ្នាយកឈ្នះចាញ់ដោយអំណាចនៃទោសៈយកឈ្នះយកចាញ់ងាយចប់ឯងដាក់មួយម៉ាត់ទៅម៉ាត់នេះខុសអ្នកឯងខុសខ្ញុំត្រូវអីរៀងខ្លួនវាជាតនេះដូចខ្សែយើងអត់ចេះចប់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងឈប់រៀងខ្លួនវាចប់ហើយសួរថាយើងធ្វើម៉េចដើម្បីបញ្ចប់រឿងហ្នឹងថាយើងកុំបន្តវាទៅវាចប់ហើយប៉ុន្តែយើងចិត្តទៅបានជាពាក្យសម្ដីហ្នឹងវាចិត្តទៅវែងឆ្ងាយដូចមនុស្សឆ្លោះគ្នាអញ្ចឹងហ្នឹងវាអត់ងាយចប់ទេតែយើងចង់ឲ្យវាចប់បានទោះណាតែយើងលែងមានការចង់ការប្រាថ្នាដើម្បីបន្តទៀតអញ្ចឹងប្រឡែងវាទៅវាចប់ right like I just give example like when we are
in anger and we keep blaming, cursing one another, and we try to, you know, we try to claim that, okay, I am right and you are wrong, and we keep on blaming one another without an endless word, you know, if we just trying to find out I am right or I am wrong or this person is wrong, like that, without an end, right? So we can put this to an end by not wanting to talk anymore. Just stop talking. If you want this to be completely vanished or ended, how to do? You don't need to do anything. Just remain silent. Just control your desire by not wanting anymore, and then naturally it will cease when there is not enough cause and condition to produce next existence. So this is in the same apply when we talk about the rope or chain that has a long distance. When it is broken into pieces, it is end. And if there are still more desire or craving to get disconnected, only then we can make it, right? But without further desire or craving or wanting, we can stay away from this, and this will just cease automatically, naturally, when we do not react by the sensation that we experience, whether pleasant or unpleasant. Things just end there. Naturally, it will not have enough cause and condition to produce a new thing, unless there is seed that we accumulate in our mind, that is desire or maybe craving that we cannot control within our Vedana Khanda, and then it leads to Dhanha. When it is developed or formed, the round of rebirth and suffering started again. So the solution here is you have to learn to cope with this. Try not to be attached anymore, right? Learn to be detached. Only then the rope will just cut down by its own way. You don't need to do anything. You just don't prolong it. When it is cut off, yeah, let it cut off. Why not you pick it up and join again? Okay. The chain of causation being just a convenient expression, อันนี้ก่อนนะយើងលើកជាឧទាហរណ៍ដើម្បីងាយបង្ហាញទេណា being a convenient expression ហ្នឹងគឺជាការលើកយកមកបង្ហាញឲ្យកាន់តែងាយស្រួល គឺគេប្រើពាក្យថាដូចជាច្រវាក់នៃហេតុអញ្ចឹងណាកាលណាយើងមានកង់នៃច្រវាក់មួយហើយទៅអាបន្តហ្នឹងវាមានបើសិនជាអត់មានណាបំវងដបងនេះណាកស៊ូមួយដែលវាអាចឆ្វាក់តគ្នាបានវាតតែមានកស៊ូមួយជាខាងដើមសិនមែនទេណាដល់ពេលមានមួយហើយយកមកតទៅវាបានទៅជាច្រវាក់អញ្ចឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងសន្ធិតំណភ្ជាប់នៃជាតិកំណើតនេះគឺអញ្ចឹង But just as a real will touches the ground at one point, so too this will with its 12 spokes impinges on our life stream at just one stage. ប៉ុន្តែដូចជាណាកង់នៃរទេះពិតប្រាកដមួយដែលវាណាប៉ះទៅលើដីនៅចំណុចមួយ so too ដូចគ្នានេះដែរណាកង់ដែលមានអីគេមានកម្ម12គឺតំណភ្ជាប់អវិជ្ជាសង្ខារាហ្នឹងទេណារហូតដល់ជ្រាបជាធិអន្តរិមរណៈហ្នឹងណាកង់មួយឬក៏ចក្រមួយដែលមានកម្ម12 impinges on our live stream ណាវាមានឥទ្ធិពលវាជះឥទ្ធិពលឬក៏ណាប៉ះទង្គិចមកលើខ្សែជីវិតរបស់យើង at just one stage ណានៅក្នុងអត្តន័យតែមួយនឹងឯងណានៅលើកត្តាតែមួយហ្នឹងក៏បានណា stage ហ្នឹងឆាកតែមួយគឺឆាករឿងរ៉ាវជីវិតហ្នឹងគឺដូចគ្នាអញ្ចឹងឯងដូចជាកង់នៃរទេះមួយអញ្ចឹងអូខេដែលវាមានកម្មទាំង12អញ្ចឹងកង់តែមួយហ្នឹងឯងវាប៉ះនឹងដីប៉ុន្តែសួរតែកម្មទាំង12ហ្នឹងវាមកហ្នឹងឯងយល់ទេណាវាមកទាំងអស់កាលណាមានកង់នេះវាដោយសារវាមានធាតុផ្សំគុំរបស់វាគឺកម្មទាំង12កាលណាកង់នេះប៉ះដីអាកម្មទាំង12ហ្នឹងក៏វាប៉ះដីដែរដោយជីវិតរបស់យើងអញ្ចឹងយើងគិតថាមានអវិជ្ជាមួយទេมันអាចមានអីផ្សេងទេប៉ុន្តែមកអវិជ្ជាវាមកទាំងអស់ប្រឡូកចូលក្នុងជីវិតយើងហ្នឹងមានទាំងអស់ជាសង្ខារានិមរូបសាលាមកទាំងអស់ឃើញទេ
តែមួយកើតហើយវាជាបច្ច័យឲ្យកើតនៅរបស់មួយទៀតជាបន្តបន្ទាប់ Okay, you got the meaning, Mister, at this point? Not the Khmer one, but the English. Okay, English is enough already. I just try to explain in case you don't understand English properly. Each link is necessary for ensuring the live stream's continuity. And breaking one link will break the whole structure. Just as a broken or missing spoke in a real wheel would tend to weaken and eventually cause its collapse. Now, each link is necessary for ensuring. តំណមួយហ្នឹងគឺវាមានសារៈសំខាន់ណាស់ដើម្បីតភ្ជាប់នៅខ្សែជីវិតបន្ទាប់ទៀតយល់ទេណា link មួយទីហៅថាអវិជ្ជាកាលណាមានអវិជ្ជាហើយវាប្រកបណាស់វានឹងនាំឲ្យមានអីគេសង្ខារជាអត់ផុតទេណាជាអត់ផុតទេណា each link is necessary ណាតំណមួយហ្នឹងគឺវាមានសារៈសំខាន់ឬក៏ចាំបាច់គឺវាត្រូវតែបង្កើតឲ្យមានតំណភ្ជាប់នៃជីវិតមួយទៀត live stream continuity ភាពហូរទៅជាបន្តបន្ទាប់ណានៃអីគេ live stream ខ្សែជីវិតមួយទៀត and breaking one link ណាបើសិនបើយើងបំបែកនៅឬក៏កាត់ផ្ដាច់នៅតំណមួយចេញណា so if you break one link okay for example ណាអញ្ចឹងវាតជាប់នេះអញ្ចឹងតែមានមួយមកហើយអញ្ចឹងបើសិនយើងបបែកអាណាមួយទីហៅថាយើងបបែកអានេះអានេះវាដាច់ទៅឃើញយ៉ាងម៉េចទេមានន័យទៀតវាមិននេះធ្វើការមិនកើតវាដាច់វាគ្នាហើយវាលែងទៅជាខ្សែដូចខ្សែអញ្ចឹងមកវាយើងចេះតែតវាចេះតែជាប់តែបើយើងឈប់តវាទៅវាដាច់ខ្លួនវាហើយដូចតណ្ហានិងកិលេសមកបើយើងចេះនៅបន្តវាតែបើយើងព្យាយាមបញ្ឈប់វាទៅហើយកុំចង់ជាប់ទៀតដកជាប់នឹងចេញដូចយើងកាត់ផ្ដាច់អាខ្សែនឹងអញ្ចឹងអាការលុបកិលេសលុបនៅចំណងតណ្ហាបាទានរបស់យើងហ្នឹងគាត់ថាយើងនិយាយអញ្ចឹងវាងាយនិយាយយល់ណាតែរឿងអនុវត្តវាពិបាកដូចគ្នានឹងបទជនវាព្រោះអីមកពីយើងជារឿយៗយើងអត់មានសតិរវាងយើងអត់មានសតិអញ្ចឹងទៅដល់តាមរយៈអាយតនៈខាងក្នុងខាងក្រៅប៉ះផ្ទប់ទៅបកបកើតឲ្យមានវេទនាជាសុខជាទុក្ខតាមចិត្តរបស់បទជនដែលពោពេញដោយកិលេសនៅមានការញាប់ញ័រដោយលោកធម៌ហ្នឹងគឺវាប្រតិកម្មភ្លាមទៅតាមអារម្មណ៍បើសុខទៅក៏ជាប់ទៅសបាយទៅតែបើថាតោមនោះទៅក៏កើតតោសៈថ្នាក់ស្អប់អញ្ចឹងណាទេណាអញ្ចឹងដល់ពេលអានេះសំខាន់អារឿង like and dislike ហ្នឹងធ្វើម៉េចរៀនលះវាបានស្រឡាញ់ក៏ទុកអាស្អប់ក៏ទុកកុំស្រឡាញ់កុំស្អប់ទៅចិត្តបានស្ងប់អាហ្នឹងកណាបកណាសេស្រឡាញ់នេះជាប់ឃើញទេ what attachment when you like something this attachment will lead to what grasping clinging អានេះស្អីគេនេះ dislike hate អត់ចូលចិត្តយូរទៅជាស្អប់បាត់ហ្នឹងមែនទេស្អប់យូរទៅវាទៅជាព្យាបាទបាត់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសំខាន់នេះរៀនធ្វើម៉េច try not to be attached in any of this word so nowadays we are living in a world where there are only these two types of feeling mostly we face like and dislike right oh I like this I don't like this oh I like this I don't like this I want to see this I don't want to see this only what do and don'ts like and dislike okay breaking one link will break the whole structure នៅពេលដែលយើងបំបែក link ឬក៏តំណភ្ជាប់មួយបានណារចនាសម្ព័ន្ធទាំងមូលក៏បែកឃើញទេ see for example 12 links ឧទាហរណ៍ចឹង so within the break within just one link the whole structure is what become disconnected right ផ្ដាច់បាត់ហើយផ្ដាច់ chain នឹងមួយមកអញ្ចឹងរវាងអវិជ្ជាបច្ចៈសង្ខារវេទនាស្អីតណ្ហារហូតហ្នឹងប្របែក link មួយណាក៏បានប៉ុន្តែឃើញនេះគឺជាការ recommend ហើយប្រសិទ្ធភាពដែលយើងប្របែកគឺប្របែក link កន្លែងនេះនៅក្នុងតាមដីដែលចក្រាមយើងនេះគឺវេទនានិងតណ្ហាប្របែក link នឹងមួយហ្នឹងសំខាន់ណាស់នេះអានេះពុះ
năng ngày bay lên ban để xa class về thật năng ở tây tạ nè đôi phổ vẽ này hay dân cài mà dân miền triệt miền cầm nào để năng becoming rồi hay dân mình ai thôi advocate là bay bị chọc bài nhà đấy nè rồi chọc bài nhà này năng được bay long mà triệt mốc nòm màu tàu xạ đây sẽ lập con ai nhé nhé so if we commit suicide here in order to end the problem with this becoming no we cannot work right so at the very near that moment the moment that arises within our making suicide is the hatred. So this hatred will become rebirth linking consciousness for the next existence. So we born with dosa. So even the face, the way how we look also with appearance of angry mind. So we cannot break these links. It is already becoming. We already exist, so we cannot kill ourselves, right? So this link, sankhara, this also in the past cause. Sankhara, gamma already formed, right? And then it produced vijnana. We got already this rebirth linking consciousness. So only between this that it is in the present cause, present result, present cause, present result that we can make a change. We can make a change, right? Change ourselves with this very moment by learning how to control your feeling. Okay? Stop. Oh, năng các bạn dân vì bà bạc cơ chứ năng này anh ấy dân ai nghe chiêng mình nghe đấy nè mình đồng đo tầm nạ cao đấy cứ vì miền chấm nói để thôi dân cọt tầm cọt bàn chờn dân đôi pha xạ chân dân bà bạc thầm đa dân đá bật này mấy dân đá cả na này mơ từ mốc vì khơi rú với cái rồi giả ca pha xạ rồi viên chạ khẩu hay nâng rú nó vì cái rồi chứ sầm lấy cái chân đây đôi nâng là chứ ạ mình oi lư rồi lấy mấy bây giờ này dây tư dây màu với cái rồi chứ à pha xạ nâng vì màu hột nâng này nâng control lại nâng này thật rồi vì pa tới vì cả về tình yêu mình oi cát vì nơi từ cao chân còn là thay dân đòi miền sạch tệ vì cao hai bên tay đòi miền sạch tệ đòi miền bành nhá vì cha là khơi tha sầm lấy còn là chỉ sầm lấy rúp còn tại chỉ rúp hay mơ đo sập phía vẹn lại cái nạp bật bảo viết đại vì miền ca cát năng rồi lót chỉ thò mà chết hay admin sạt admin bậc cố đại cua đo ca chọp chấm pẹ đại cua đo ca hung hai năng dân bị cha na thna vipassana dân tới rồi dân xong rồi tới vì adlit tới tần hà nè phơi dân ở hà ca chọp á rồi dân bị cha na từ đây là nata chẳng vì mình chỉ tu luôn vì chỉ tục vì chỉ ấy cái vì chỉ là bảo mình tiền chẳng tới dân le hà ca dân độ hà caประกัน mồm tây hay dân riêng le du là hốt đo chặt bảo dân lên sơ chọp khơi nhảy hiện hay đấy nó hiện lạng cầm rạch đấy này đấy này cái bất năng dân riêng control về tình yêu cứ control thằng năng ai để dân sừng rùm cầm ao chọp á chỉ mùi năng rùm về tình yêu sanh nhà song khai với nhớ rồi có ấy cái rùm tụm lấy lên rùm họ tập vẽ tham gia làm năng riêng cầm ao chọp chỉ mùi rồi bỏ thằng năng bị pro dân về miền giờ tình trạng càng nông màu hơi càng cái của dân mình ai bật đào bật này đào bật chị đài vấn đề biết thà bật nông tí này cứ sừng rùm chật đào miền mà đây đào miền sạch tệ trầm trâu đầm cò là đầm cò trầm trâu tớp dân ái về cha nữ là ca chọp được nóng là ca một vật thọ thằng ọt nằng nè ta bây giờ tình trạng nằng ngày chân cứ cái này những đài sập hừ ní đại dân riêng tam đại diagram nó cứ ghi vào bài tam nằng nè bài cái này nó cứ cái này cái hai tháng the way to exit from padajasmupada nè cái này nó cứ exit cái này về tình yêu năng và bài cái này về tình yêu nó còn ai bị long mà tần ha nè cái nào bị long hay cái này nó cứ the way of padajasmupada nè chân cái này nó exit đó nè và dân anh break cái này thì bán dân exit đây dân tranh bị con này sang xà vọt bán by learning to control the feeling nè còn tại bây giờ tục ở đằng bán đấy bị long mà tần ha năng ấy causation again right the way năng flow bây giờ một bát flow này sang xà vọt màu thế đấy vừa chọc vừa làng cái lập cặp ngà là hột nó chọc men tì mình chọc dân bài cái này cô cái này dân mơ nông tờ rạng nông diagram khơi nhá kia việc thật là nói cái present cause this is present effect and this present cause so one connection is present cause and present effect okay present cause present effect present cause future effect past cause present effect vì miền bay tầm nọ dần riêng mình nhá ok là pe bọn chăm mà tàng năng tới vậy mà tế hết đôi chia miền cầm đất mà Việt Nam mình đôi cho nó chăm diagram năng ta
មើល diagram នឹងមើលចុះមើលឡើងទៅដឹងរបៀបដូចកណាគាត់ឲ្យវាមានមូល2មាន3 periods ណាមាន4 sections មាន 3 connections មាន 3 rounds មាន yeah when we remember all these the what legends just like we can really understand the will of existence how the existence keeps on producing again and again and how to end this existence from rotating from becoming more and more. It is just like when we have map in the head, you know, in our thought. So like when I'm explaining to you, because mostly I remember the diagram. So this is very, very helpful. When you remember the diagram, you are able to, you know, find out what are the roots that is to be eliminated and what is the cause of this becoming and how to end this becoming, right? Easily. More understandable with the diagram, very helpful, right? So try to look them again and again or almost every day to remind yourself, you know, from not accumulating more and more karma. Okay, Dr. Moktit. Just as a broken or missing spoke in a real will would tend to weaken and eventually cause its collapse. Nah, ដូចជា just a broken or missing spoke ណាដូចជាកម្មរទេះដែលវាបាត់ផ្នែកណាមួយឬក៏បាក់ណាបាក់នៅកម្មមួយណាហើយ in a real will នៅក្នុងកង់មែនតែននេះណាកង់ពិតប្រាកដនេះ tend to weaken ណាវាធ្វើឲ្យខ្សោយណាខ្សោយកម្លាំងហើយកាលណាបាក់កង់ណាមួយទៅកង់រទេះហ្នឹងវាបាក់កម្មណាមួយទៅកង់ហ្នឹងវាមិនសូវមាំទេណាវាមិនដូចវាគ្រប់កម្មទេចឹងវាខ្សោយទៅ eventually អ្នកខ្សោយទៅ cause its collapse វានឹងធ្វើឲ្យដួលរលំក្រាំងដូចផ្ទះដែលវាងាយនឹងដួលឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាចង្កើទៅសពុក1ពុក2អញ្ចឹងទៅយូរទៅវាគង់ដួលទេមែនទេវាខ្សោយកម្លាំងណាវាអត់មាំតមអីទេអញ្ចឹងអាចត្រូវខ្យល់អីខ្លាំងតិចមកដល់តែជើងទៅសហ្នឹងវាបាក់1 2ផងវាឆាប់ទៅអញ្ចឹងណាយ៉ាងណាមិញការបំបែកនៅកង់នៃសង្សារវដ្តនេះគឺយើងអាចបំបែកកម្មវាម្ដងមួយអញ្ចឹងណាសន្ធិវាហ្នឹងណាសន្ធិណាមួយយើងយកសន្ធិណាមួយមករៀនពិចារណាដើម្បីដកសេចក្តីប្រកាន់ដកអាការជាប់ហ្នឹងពីព្រោះការជាប់ហ្នឹងបើវាចេះធ្វើយើងជាប់ទុកហ្នឹងមកពីយើងចេះតែភ្ជាប់អានេះយើងចេះ reconnect អា Wi-Fi នេះ like connection of the Wi-Fi right try not to connect Wi-Fi again when you are disconnected it ends right but again and again you just want to be on connection you want to be on Wi-Fi that's why this samsara Wi-Fi of samsara keeps rotating you so the easy way right best solution is try not to connect don't try to connect when you are disconnected មកពីយើងចេះតែនៅចង់តណ្ហាហ្នឹងចេះចង់ភ្ជាប់ connection រហូតអញ្ចឹងមកវាចេះបន្តជាតិកំណើត okay so try to break connection disconnected any one of the link okay and this is just what we should try to do as the purpose of meditation is to cause the collapse of this will of becoming ចូលសមាធិទៀតណាសំខាន់ណា this is just what we should try នេះគឺជាអ្វីដែលយើងគួរតែព្យាយាមធ្វើ to do as the purpose of meditation ដោយគោលដៅនៃការចម្រើនសមាធិអញ្ចឹង is to cause the collapse of this will of becoming គឺដើម្បីអីគេទៀតគឺដើម្បីណាធ្វើឲ្យអស់ទៅឬក៏ធ្វើឲ្យណាដួលរលំទៅនៅកង់នៃសង្សារវដ្តនេះណាគោលដៅរបស់សមាធិយើងចម្រើនអប់រំចិត្តហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យចិត្តស្ងប់ឬក៏ដើម្បីឲ្យចិត្តហ្នឹងអស់នៅការជាប់ជំពាក់អស់នៅការប្រកាន់មាំនៅក្នុងតួបញ្ញខណ្ឌណារូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណដែលមិនមែនជាអត្តៈដែលមិនមែនជាយើងដែលមិនមែនជារបស់យើងវាជារបស់ដែលមិនគួរដល់ការប្រកាន់មាំបើកាលណាការប្រកាន់មាំមិនត្រូវបានលះបង់ទេណាប្រភពនៃសេចក្តីទុក្ខវានៅតែកើតមានអញ្ចឹងឯងពីព្រោះការប្រកាន់មាំឧបាទាននឹងឯងដែលជាប្រភពនៃសេចក្តីទុក្ខណាសង្ខិតេនបញ្ចុបាទានខន្ធា The real cause of suffering is the clinging of the five aggregate so this is in the purpose of meditation or vipassana that we try to develop in order to learn not to be detached of these
five aggregates, thinking this is I, this is mine. But actually, in ultimate sense or ultimate reality, nothing which can claim as ourself, as a self. There is no eternal soul, right? What we have here, just a constituents of the five aggregates that constitute the body and the mind, which make up us as living being, right? So there is no being who perform the action, and there is no being who reaps the action, right? Only volition does the action, and sensation, vedana, feeling is the reaper of the action, right? So what goes from life after life is the energy which is caused by the previous seed that somebody is accumulated. So whenever there is the presence of the seed, of course, the fruits of becoming will just continue to condition. When we want to end the fruits, we have to not accumulating the seed, not planting the seed. If you don't want the fruit, don't plant the seed. As long as you put the seed on the soil and enough cause and condition, you putting more water and fertilization, it will lead to a fruit. So the fruit of samsara can really exist due to the cause of the seed that we plant to the soil, and it keeps just connecting one after another. So it has become a very long chain of samsara, and it becomes, countless, endless, that we cannot notice where the start and where's the end. Since one is the cause, it arises and soon it passes away, but it gives rise to condition another, and one after another, endlessly arising, passing, rising and passing, arising and passing. So life just floating just like on the ocean, floating again and again on due to the wave which has been influenced by the wind or by any cause and condition. Our lives like floating endlessly, right? Wandering in planet, planet after planet, one planet after another planet, existence after existence is without an end. So when the Buddha realize these truths, the truths of the Paticcasamuppada, how we come into this existence, and then how he can put an end to this existence, he proclaimed yesterday phrases, the first exclamation of the Buddha upon his enlightenment, that, oh, countless life, countless rebirth that I have been wandering in vain, seeking in vain, cannot find where I come from and where I'm going. So finally, he have found, I have seen you, the house builder. I have seen you. Now you can no longer build a house for me, right? The graving, which is the real house builder. So now I know I have broken completely the graving, which is the real house builder. So you can no longer build a house for me, and also the other parts of your materials, like the limbs or the beams, yeah, referring to the kilesa or the defilement, impurity. I have completely get it off. So you can no longer combine or build this house anymore, since I have already broke them up. And the rich pole or avijja, which is the real big sponsor behind everything else, which is caused tanha, to want more and more, just because we don't have panya, right? So I have found you. Right now you can no longer make the house for me anymore, okay? So the Buddha has put an end to this cycle of existence just because he does really understood exactly how the life goes and how to end this life stream, right? Not committing suicide and not killing oneself, but by removing the cause, by uprooting the seed. Only then the fruit will no longer exist. In the same way, when the cause has been cut off, we cannot give more fruit, right? So I think this should be detailed enough about the theory we have learned, right? Okay, let's finish.
this can be done by severing any of its links. The easiest links where this can be achieved are either the first one, that of ignorance, okay? We can do through ignorance, or the seventh, that of feeling, Vedana, you see? In this book, he advised we can do through avijja, which is the root, or Vedana, can break this Vedana. So the other link will completely dissolve. Yes. As you already know that we have to develop wisdom. Learn more, practice more, okay? Then you will gain wisdom. And this wisdom will lead you to insight, to full liberation. Meditation or vipassana, okay? So this is very important in order to live a happy life. And Vedana, learn to control your feeling. This also will break the other links. អញ្ចឹងលោកនិយាយថា this can be done ណាដើម្បីបំបែកកង់នៃសង្សារវដ្តនេះយើងអាចធ្វើទៅបានដោយ severing នេះគឺបំបែកណាចាក់បំបែកណាបំបែកនៅសន្ធិណាមួយ any of its link បំបែកនៅ link មួយណាក៏បានដែរណាសន្ធិតំណភ្ជាប់យ៉ាងហ្នឹងបំបែកនៅតំណភ្ជាប់ណាមួយក៏បាន the easiest link អូខេ ណា link ឬក៏តំណភ្ជាប់ដែលងាយជាងគេ where this can be achieved ដែលអាចសម្រេចទៅបានគឺ either មួយណាក៏បានដែរ either the first one ដំបូងគេក៏បានអា link ដំបូងគេគឺចាប់ផ្ដើមពីអវិជ្ជាបច្ចយាទៅណាអញ្ចឹងបបែកអវិជ្ជានឹងក៏បានដោយការចម្រើននៅបញ្ញាទៅណាសុតមយៈបញ្ញាចិន្តាមយៈបញ្ញាឬក៏ភាវនាមយៈបញ្ញាអូខេសុតមយៈបញ្ញា wisdom developed through learning or listening ចិន្តាMaya Banya, wisdom developed through logical reasoning or reflection, considering, and Pavana Maya Banya, yeah, wisdom developed through mental development. So any of this, we can break these links of avijja. First type of wisdom you mentioned? What? You mentioned 3 types of wisdom, right? Yeah, three yeah. The first one again? Sutta Maya Banya, through learning. Through learning. Yeah, Sutta. Maya here means achieved by Sutta Maya Panya. This is this one word. Okay, Sutta Maya Panya, and then Cinta Maya Panya and Bhavana Maya Panya. Okay, this is through learning Sutta. Like we say the sutta, the discourse, yeah. It is explained from Ananda, who is the listener when the Buddha expound that discourses. Ananda, thus have I heard. So this is the meaning of the sutta. Thus have I heard. He have heard. This was sutta, the same root. Sutta means listen or learning. Learning. Yeah. Learning or listening. Yeah. When we say in Cambodia or Pali word, they have like the word bahu. We call them sutta because it begins with sutta. Yes, right? yes, yeah. Like Bahu Sutta. This is a well-learned person. Bahu means many, much. Sutta, well-listened person or well-learned person. We have this in Pali. If you happen to find it somewhere, you will know this word. Bahu Sutta. Bahu Sot ទេណាអ្នកដែលបានសិក្សារៀនសូត្រចេះដឹងច្រើនហ្នឹងនៅចង់បញ្យល់ពាក្យសូតៈឲ្យគាត់ហ្នឹងសូតៈហ្នឹងយើងប្រែតែស្ដាប់ក៏បានប្រែតែរៀនក៏បានអញ្ចឹងហ៎ Yeah. Cinta Maya. Yeah, Cinta means to think. Come from the root of like Citta when it becomes like Citta, mind or consciousness. Here is a Cinta verb to think or reflect. No, both are Pali, but this is noun. This is verb here to think. Yeah, wisdom developed through through logical reasoning or reflection, right? Yeah, thinking or consideration. Yeah, mental development, bhavana, mental culture, meditation or vipassana. ចឹងយើងអាចប្របែកកង់នៃសង្សារវដ្តនេះដោយទី1ក៏បាន ignorant ក៏បានឬក៏ទី7គឺកណាវេទនាដោយបានបញ្យល់នៅក្នុងនេះណា
Okay, any question មានសំណួរទេតើតងប្រទេសមកបាតយើងចប់ថ្ងៃហ្នឹងណាប្រទេសមកបាតហើយចឹងស្អែកយើងសម្រាប់ពីស្អែកទៅទេណាពីព្រោះដើរភ្ជុំបិណ្ឌហ្នឹងដូចជាណាសិស្សក៏ត្រូវការទៅស្រុកធ្វើបុណ្យធ្វើអីចឹងណាwe have discussed like maybe we rest from tomorrow because this season most of the monk they went their hometown and performing some you know religious ceremony so maybe we have to wait I think we come back on 11 1 week yeah 1 week I think 11 after the finish of this ភ្ជុំបិណ្ឌចឹងយើងសម្រាប់ពីស្អែកទៅទេណាឲ្យបានព្រះអង្គបានសម្រាប់ទៅលោទៅការទៅស្រុកទៅអីផងណាដោយសារលោកឆាតមកសុំច្បាប់ប្រហែលអង្គដែរគឺវល់ទៅស្រុកណាno Thursday 11 so ចឹងយើងចូលរៀនវិញថ្ងៃទី11មើលណាបានព្រះអង្គសម្រាប់ថ្ងៃទីអូខេ11ខែ10 2018ចឹងយើងសម្រាប់ចាប់ពីស្អែកទៅណាថ្ងៃ11យើងចូលវិញចាំចប់ភ្ជុំបិណ្ឌហ្មងណាហើយចប់ភ្ជុំបិណ្ឌវិញយើងមានពេលពីអាទិត្យទៀតមុននឹងចប់ថ្នាក់មុននឹងចេញភាសាយើងមានពេលពីអាទិត្យទៀតអញ្ចឹងណាគិតថាយើងនឹងអាចបញ្ចប់សភៅនេះបានហើយព្រោះថ្ងៃនេះយើងចាប់ប្រទេសមកបាទចូលមកវិញយើងរៀនទៅពៀនហើយយើងរៀនពីមេត្តាភាវនាណាចប់ធ្វើមេត្តាភាវនារៀនចម្រើនមេត្តាហើយប្រសិនបើនៅមានពេលទៀតយើងណាអាចជ្រើសរើសយកអត្ថបទធម៌ណាដែលយើងអត់ទាន់បានរៀននៅក្នុងសភៅនេះទេយកមកបង្រៀនណាយើងអត់ទាន់បានប៉ះប្រធានបទមួយចំនួនដែរដែលយើងមិនទាន់បានសិក្សាណាប៉ុន្តែសំខាន់ដូចច្រើនណាយើងប៉ះអស់ច្រើនណាសំខាន់យើងប៉ះអស់ច្រើនណាវាអស់ដូចសំខាន់ដូចអរិយសច្ចៈ4ក្នុងធម្មចក្រហ្នឹងមានទាំងអស់ហ្នឹងអរិយមគ្គដែលខ្លឹមសារធម៌សមាធិវិបស្សនាសខ្លឹមយើងរៀនអស់ហើយលើបដិសមុបាទទៀតសខ្លឹមសឹងតែអស់កន្លែងសំខាន់ហើយប៉ុន្តែនៅមានអត្ថបទខ្លះដែលវាតាក់ទងនឹង logical reasoning តាក់ទងនឹងកណាចង់ហ្នឹងឯងបើសិនជាមានពេលនៅមុនពេលយើងបញ្ចប់ថ្នាក់នេះថ្ងៃ23 so I'm discussing about this class will end on 23rd because the 24th is the exit of the Vasa so all the monks and students they have the vacation 1 week vacation for Buddhist schools 1 week? Yeah 1 week vacation after Vasa for Buddhist education all the Buddhist monk students they return home to visit their hometown so our class will just finish on 23rd of this October okay so coming back 11 I think we still have 2 more weeks or more than 10 days so we can finish with this the last pages like the yeah we still have Nibbana the theory of Nibbana and then the meditation on loving kindness and if there is still a few more days left I will just try to collect some of the good Buddhist topics in Buddhism to learn okay from the other texts okay in order to finish our class right so we still have like 2 more weeks to go so tomorrow we will not study we start to day off from tomorrow until 11 we study on 11 okay 11 means any question concerning this we finish the Padajasmupada we finish the cycle of life within just a few days okay មានសំណួរទេthen មានទេយើងបញ្ចប់ហ្នឹង okay I think that's it that's it time's up if no question let's finish Nah,